Не представляете, арай хэдэн мянган, миллион элдэб янзын. Мүнөө дээрээ та өөрыгөө олонхой гүт? Наһан соогоо хүн бэдэрдэг, өөрыгөө бэдэрдэг. Зураг бүхэниинь хургаараа гээд зурадаг би. Иигээд харахада досоонь орооһон байха. Орооһониинь дасан доро амнай олонхой. Ухаатай боложо эхилхэдээ. Ухаатай боложо эхилхэдээ һанадаг юм би. Нэгэ тээ уншааб би. Хүн ажалдаа хүхюутэйгээр ошоходоо бэеэ олодог юм гэжэ. Та ямар нютагай болонобта? Би Үлзытэ нютагай, Яруунын аймагай болоноб. Үлзытэдэ түрэһэн би. Начальный класс Үлзытэдэ һураад, Можыха руу ошоһон. Жааханһаа хойшо иимэ зураха, гараараа элдэб зүйлнүүдые бүтээхэ нэгэ дуратай байгаа гүт? Би басагадай одхон байһан би. Тиигээд баабайгаа дахаад ябаһан. Хэһэн юумыень һажааха, бариха. Тиигээд минии бүхы хэхэ ажални хадаа тэгшэлхэ. Тиижэ тэрэ томо ахаймни зурадаг байһан, дунда ахаймни зурадаг байһан. Мүнөө харахадамни дүү хүбүүмни зурадаг байна. Шуһан соомни нэгэ тиимэ юм бии бшуу гү гэжэ һанахаар тиигээд. Ахайдаа айлшан ошоходоо үглөөнэй 4 болотор ахаймни чеканка юумэ хэдэг һэн. Би тэрэниие, тэрэ черновой ажалынь, шлифовалха, бариха, тэрэниие хуу хэхэ. Үргэһэн хүрдэггүй байгаа лэ даа. Хөөрэлдэжэ байжа. Тиихэдээ ахаймни хэлэһэн: «Юушье хэнэбши, мартажа угаанагши, юушье хэнэбши, юумэ хэхэдээ бүхы хэхэ юумэеэ бэлдээд һуугаад хэхэш». Тэрэ хэлэһэн үгэдэнь мүнөө намда туһа болоно. Бүхы зуража байтараа һүрэжэ бүдөө, тэрэмни дутана, энэ тиихэдээ тэрэ бүхы тархи соохи зүжэг юумэшни хуу үгы болошоно. А бэлдээд байгаад һуухадаа, сагаа мэдэхээ болёод, эдеэлхэхээ мартаад лэ, һуугаад лэ юумэ хэшэхэ гээшэ. Тиимэ байна. Жаахан байхадаа хэн болохоо һанадаг байгаабта? Би жаахан байхадаа клоун болохоб гэжэ һанадаг һэм би. Клоун? Клоун болохо. Жаахан хойшо спектакль, театрта дуратай байһан би. Бүхы ахай абгаймни тэрэ опять спектакльнуудшни эхилбэ, харыш гэжэ байжа тиидэг. Юундэб даа, тэрэ хүнэй наадахадань, иигээд наадахадань, һүүлдэ энээхэн артист ондоо зүжэгтэ баһа ондоогоор наадана. Тэрэниинь нэгэ һонин байдаг. Эгээ түрүүшын ажал танай ямар болоноб? Түрүүшын ажал, ну, хэһээр, хэһээр хэжэл байха лэ даа, тиигээд. Тон түрүүшын ажал шулуунууд. Тиигээд нэгэдэхи үбэлдөө шулуунуудаа суглуулжа үрдеэгүб. А зурахаа һананаб, аргаарни иижэ шэнжэ байхадань, хүбүүнэйнгээ дискнүүдые харахаяа, компьютерный диск. Тиигээд зониие турааб. Дискнүүд шамда хэрэгтэй гү гэхэдэмни, яахаа һанаа, зурахаа гэхэдэм, гайхаад, абыт. Зурааб. Тиигээд, ну, тиихээр байтараа уже юундэ ошоод лэ, вкуста ошоод лэ зуражал байнаб. Өөрөө массажист, тиигээд тэрэ массажда нэгэ һамган ерээ, басагаад абахаланхай. Массаж хэжэ байхадань тэрэ басаганиинь юумэнүүдые харана даа, басаган хадаараа, ой, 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 ямар гоёб. Тиижэ тэрэ үзэлэй сухалтай нэгэ нюур хээд, өөртөө юумэ юундэ хэнэгүйбта гэхэ юм. Тиигээд би массажынгаа юу абахадаа дасанда тэрэ юун гээд хэлэхэ юм даа, нэгэ благословление абаһан би. Тиихэдээ хэлээ һэн, ерэһэн лэ хүн, ороһон лэ хүн шинии багша гээшэ гэжэ. Хүн бүхэн. Юуб даа, хэн иимэ хүн юм асарна. Би тэрэниие гэнтэ һанаад, энэ басаган юу хэлэхээ һанаа гээшэб даа гээд. Һүүлдэнь тэрэ үдэшэндөө өөртөө иимэ юумэ хээб. Единственный экземпляр, гансахан, ганса өөртөө. Энээниие худалдажашье болохогүй, үгэжэшье хүндэ болохогүй, ганса өөртөө иигэжэ хээб. Мүнөө тэрэ жаахан басагандаа благодарна. Нэрыень һананагүйб, но намда хэлээд лэ ябаа ха юм. Вообще, дэлхэй соо хүн тиидэг бшуу. Нэгэ жаахан юумэ асараад лэ, не обязательно тэрэ хажууда байха, сүлөө һануулжа байха, би хэлээ һэм би, би хэлээ һэм би, тиигээ һэм би, тиихэгүй, тиихэдээ тэрэ бүхы юумэн гээд үлэнэ. Энэ саанатнай хүбүүдтнай байна гү? Хоёр хүбүүдни, хоёр минии далай. Томо хүбүүмни мүнөө нүхэртэеэ Грузи ябашанхай. Үнинэй олон жэл тэндэ байна. Бага хүбүүмни тээ Намтаяа нэрэтэй. Мүнөө Мухар-Шэбэртэ Сагануурта хүдэлжэ байна. Хаяа ерэдэг. Хоёр хүбүүтэй. Энэ шулуу юумэ зураха тон урда тээ. Тиимэ, юугээ, хүүе үнгөөд лэ тэрэ массажаа хээд байдаг байгааб. Тиигээд нэгэ һара соо хүн үгы, хоёр һара соо үгы. Ондоо ажалтай һэм би. Арай гарни яагаад лэ юумэ хэжэ ядаад лэ свет юумэмни шатадаг болобо. Тиигээд лэ нэгэ юумэ хэхэ ёһотойб гээд лэ арай оложо яданаб, юун гээшэб, юун гээшэб. Тиижэ байтараа бурха зүүдэлөө. Нюурынь харанагүйб, үүлэн дээрэ һууна, хүлөөр яажа. Юумэн ябажа байнабши? Альгаа намда яг хэдэн альган соомни үзэлээ, он ехэ гоё шулуунуудые хэжэ үгөө. Тиигээд һэреэд үглөөдэрынь юун гээшэб бү мэдээ даа. Хүбүүндээ хэлэнэб, намда мүнгэн хэрэгтэй гэхэдэм, мүнгэ үгөө. Яахатнайб, өөрөө мэдэнэгүйб гээд. Юунэй магазин ошоод лэ тэрэ, канцелярска магазин ошоод. Һурааб. Юун дээрэ, юундэ шулуу гэжэ хараад лэ, шулуун дээрэ юу зурадаг бэ гэхэдэмни, хуу заажа үгөө. Тиихэдэнь хүбүүнтэеэ гол ошоод, шулуу суглуулаад лэ, хоёр үдэртөө би одоол эдеэлхэеэ яахаа мартаад лэ, юумэ зураад. Гайхааб, үзэлээ олон шулуу зурааб. Тэрэмни удааншье болонгүй хуу иигээд лэ зондо ябашоол. Тиихэдэнь бүри һонирхоод лэ, в общем, тиигээд лэ эхилээ. А юу зурадагби, яадагби, тэрэмнай баһа нэгэ удхатай. Хүүе һажааха, бариха гэжэ үгыл даа, досооһоо юм даа гараһан шэнги. Энэ жаахандаа клоун болохо һанааб гэнэт, аха. Тиигээд юундэ болоогүйбта? Нэгэдэхи жаахан байгаад, пол угаажа байтараа, телевизор включалхадамни, Алла Пугачёвагай «Арлекин» дуулажа байгаа. Дуулахадаа сэхэ нам руу хараад дуулахадань, би гэнтэ ойлгооб, энэ клоун өөрөө хүхюутэй бэшэл даа гэжэ. Досоомни муу даа, юу, би клоун болоо һаа, досоогоо хүхюугүй ябаха юм гү би гэжэ. Тиигээд тэрэ клоунмни досоом орошоһон шэнги. Досооһоомни намайе хүхюулжэ байдаг. В общем, но, тиимэ удхатай. Хоёр үдэр дуугаршадхаа болошоод, тэрэмни бодожо. Мүнөөнэй һанаа үзэхэдэ, тэрэ саморазвитие болоно гээшэ даа, тэрэ внутри. Но. Тиихэдээ хэдытэй байгаабта? Как раз тэрэ подростковый момент байгаал даа. Үхибүүн байгааб үшөө. Үшөө сознаниемни тэрэ түргөөр томо болодог һаа, түргөөр томо болодог һаа. Тэрэнэй хойшо би юунэйшье болоо һаа, уйдадаг, гашууддаггүй соо. Досоогоо нээдэн хүрэжэ ябадаг болоод. Хажуу тээхэ харахада нэгэ ямаршууб даа гэжэ һанахаар. Но, ондоо городто байхадам, нюргандам намайе инопланетянка гэжэ хүнүүд хэлэдэг. Тэрэ хүнүүдтэ адли бэшэ. Юунэйшье болоо һаа, би хорошо. Яагаад хорошо байха юм, если тиимэ юм болошоод бэ? Үгы, тэрэ энэтнай юуб даа, харуулна ха юм бэ гэхэдэшни. Энэшье ямаршууб даа гэжэ нюргандаа тиижэ дуулдаг һэм би. А, хамаагүй. Би наһан соогоо элдэбын юумэ үзэһэн би, үнэн гэхэдэ. Нохи, ондоо тээ ошоод, нүхэрһөө һалаад, хоёр үхибүүдээ өөрөө үндыһэн би. Ондоо тээ байхадаа, түрэлхид юумэн хажуудань байхагүй байхадаа хүндэшэг. Тиигээд дүрбэн ажалда хүдэлһэн би, хүбүүдээ бодхоохо гэжэ. Тэрээн соогоо даа элдэбын юумэ үзэһэн би даа. Аймшагтай бэшэ, но яахаар. Тэндэһээ бултанһаань иихэдэ тиимэ юм гү, иимэхэдэ иимэ юм гү гэжэ һайса юу абтаһан лэ даа. Юм гэхэдэ, урок гэхэ юм гү, юун гэхэ юм даа. Но тэрэнэй хойшо би тэрэ ондоо гэжэ хэлэдэггүйб, ганса хорошо гээд лэ байдаг. Дэлхэй дээрэ үнэн нээрээ хүн бүхэн юундэб даа, 200 жэл байха шэнгеэр хуу нэгэ обижаться болоод, баряад, тэрэ обидатаяа унтаха, би гайхадаб, хайшан гээд тэрэ обида унтарһан багтадаг юм хүнтэй гэжэ. Тэргэ шэнгеэр тэрэниие гээд таһалаад ябахада хүнгэн байхагүй юм гү гэжэ һанахаш. Үнэн гээшэ даа, тиимэ. Вот. Досоогоо нэгэ жаа хүхюутэй байгаа һаа, жить легче. Но. Та мүнөө дээрээ жаргалтай гүт? Жаргалтай, жаргалтай. Жаргал гээшэ танда ямар удхатай? Жаргал гээшэ үглөөгүүр һэрихэдээ бурхандаа баярланаб гээд лэ, хүхюутэйб гээд хэлэхэ. Юундэб гэхэдэ гү, на самом деле, иигээд эрьелдэхэдэшни нүхэдүүд олон. Түрэлхид олон. Тиигээд хоёр хүбүүдни байна. Наһан соогоо хүн бэдэрдэг, өөрыгөө бэдэрдэг. Минии бэдэрхэ юумэмни гээшэ, вообще, ондоо, үшөө ондоо юуб даа хэхэ байна гээд тэрэнээ. Тиихэдээ хүн ябажа байхадаа хүхюутэй байха, жаргалтай байха. А юумэ олооб гээд һуушаа һаа, хүн һуушаха болоно. Хүн гээ бодоод лэ ябажа байха. Мүнөө дээрээ та өөрыгөө олонхой гүт? Өөрыгөө олонхой. Уже 3 жэл болоод 60-тай болохоб. Хайшаашье гүйхэ. Энэ минии лэ юумэн бүтэбэ гээд лэ. Энэ выставка боложол, олон зон намайе хараха, яаха болоно гэхэдэ, нэгэ жаа хүхюутэй байнаб досоогоо. А так би гэртээ һуудаг, иишэ тиишээ ябадаггүй нэгэ тиимэ хүн би. Но нүхэдүүдни мэдэхэл даа. Намайе гэрһээ гаргаха гээшэнь хүндэ байха. Хэды наһатайдаа өөрыгөө олообта? Но мүнөө һанаад үзэхэдэ, 20 жэлэй хойто гээд хэлэхээр болоно. Если гээд, юугээр хэлээ һаа, дүтүүгээр хэлээ һаа. 20 жэл байхадаа. Юу хэжэ эхилээд, ойлгооб даа, өөрыгөө олооб гэжэ? Зуража эхилхэдээ. Массаж хэхэ гээшэтнай ондоо юм ааб даа. Хүндэ туһалнаш, хүндэ бараг болоходонь хүхинэш, тэрэш ондоо юм ааб даа. Би сүлөө жаа байхадаа, ой, жаа бэшэ, тэрэ созрела, но хэн юм даа, ухаатай боложо эхилхэдээ һанадаг һэм би. Нэгэ тээ уншааб би. Хүн ажалдаа хүхюутэйгээр ошоходоо бэеэ олодог юм гэжэ. Массаж гэжэ тэрэл даа так-то. Би хүхидэгби, а энэ зуража барижа эхилхэдээ бүри досоохи. Потому что би жаахан хайша бүүсэнүүдые харадаг һэм би. Хорхойддог һэм би. Хойшоохош тэндэ хараад бүүсэ. Том болоод үндэ үзэхэдэнь бүүсэ намда тааранагүй. Һананаб, энэ юун гээшэб даа. А, оказывается, иимэ даа, иишээ яаха байгааб. Но, вот тэрэмни. Жаахан хайша сүлөө хүбүүдээр наададаг байгаад, сүлөө пистолет абадаг һаа гэжэ һанадам. Тээ, энэ клей пистолет мүнөө. Аргаахан иигээд потом иигээд хараа һаа, юумэн бүтэнэ. Һанаһан юумэншни бүтэнэ болоно. Зураг бүхэниинь хургаараа гээд зурадагби. Нэгэ юуень зураад хатаагаад, нүгөө зурагынь зураад хатаагаад, дээрэ дээрэһээнь гээд. Иигээд тоолоходо нэгэн, хоёр, гурба, дүрбэ, таба. Энэ таба тоонууд хуу значение имеет. Хуу юутэй. Ойлгуулха болохом. Хүнэй һурааһан ойлгуулхаб. Юун гээшэб гэжэ. Энэтнай ямар удхатай болоноб тиихэдээ? Энэ хүн бүхэнэй гэртэ үлгөөтэй байхадаа гэрэй юумэ абарха, муу хүнэй һанааень юун гэхэ юм даа, нөөхи. Тэгшэрүүлхэ. Тэгшэрүүлхэ гэхэ юм гү даа. Юунэй, үнгэ бүхэн отвечает өөрынгөө. Үнгэ бүхэн юунэй түлөөб даа гэжэ баһа байха. Энэ юумэ хэхэдээ би адли, бэе бэедээ адли хэдэггүй, хуу ондондоо. Ондондоо болоходоо энэ өөрынгөө эзэниие олоод байдаг. Иигээд ажалнуудаа бүтээжэ байхадаа ямар бодолнуудтайгаар хэнэбта? Үглөөгүүр тээ буряад лэ хүн хадаа маани амшаад лэ, сайгаа үргөөд лэ, но зарим юумэниинь хэхэдээ уже эндээ һуугаад маани уншахаар байдаг. Нэгэ удхатай байдаг. Юун гээд хэлэхэ юм даа, нэгэ досоогоо жаахан хайша нэгэ юумэ бодожо байдагби. Абяагүй һуугаад. Минии тархи соороо һаа төөришэхөөр. Элдэб юумэ бодожо байдагби. Юун гэжэ нэрэтэй юм, тэрэмнай бү мэдээ даа. Но. Жаахандаа ямар үхибүүн байһамта? Шалюун. Намайе хэлэдэг һэн, бүхы үхибүүдһээ самый вредный. А би мүнөө һанахада, вредный гэхэдээ тэрэ нэгэ өөрынгөө юумэ һанахаараа лэ хэхэ, һанаха дуратай байдаг. Һургуулидаа байхадаа сүлөө харааха, багшанууд харааха. Досоогоол нэгэ юуб даа һанажа. Вообще би зураашан бэшэ гээшэб даа. Би вообще өөрөө никак не могу, художник бэшэбни. Болохогүй тиишэ. Һургуулиин багшамни хэлэһэн, хэдыдэхи классаа байгаад, яабалха зураад, һүүдэрынь зурахадань боложо үгөөгүй. Сухалдажа тиихэдэмни багшамни хойноһоомни дүтэлөөд, үзэлээ зүхидөөр хэлэһэн: «Ши зураашан болохогүйш. Ши ондоо юумэ зурахаш». Гомдоогүйб, зураашан болохогүйш гээшэндэ вообще гомдоогүйб. Ондоо юумэ зурахаш шэхэн соомни ороод лэ хэдэн жэл. Сүлөө һанадаг һэм би, юу хэлээ гээшэб даа, юун гээшэб даа. Сүлөө тэрэниие хэлэ, юуень олохо гэжэ, харюуень олохо гэжэ. Мүнөө һанахада тэрэл юумэнһээ тархидам ороод лэ бүхы наһан соогоо тиигээд ябадаг юм шанддаг. Багша хүн гээшэ манай сагта үзэлээ ехэ томо хүн байһан. Хэлэһэн юумэниинь мүн бэшэ байһан гээшэ даа. Энэ эрбээхэй. Эрбээхэйе би юундэб даа өөрыгөө һанадаг юм. Тэрэ иигээд оройлтой байгаад, байгаад һүүлдэнь юугээ далияа яагаад лэ ниидэшэһэн шэнги. Мүнөө энэ первая выставкамни. Энэ нам шэнги эрбээхэй болоно. Тиихэдэнь энэ мандала. Энэ мандала би гурба һүни зурааб. Ажалынь ехэ гэхэдээ, нөөхи хуу юуень, юун гэхэ юм даа, нөөхи краскамнай Краска юумэниинь хуу таһарха ёһотой байгаа. А иигээд зураха иимэ нэгэ бодолнууд, дүрэнүүд яагаад танда ерэнэб? Энэ юу зураха болоходоо, досоогоо һанана гүш, үгы гү, гэнтэ өөрөөшье мэдэнгүй, нөөхи классика уншахаш тэрэ саг соо. Юундэб даа, Лермонтов эдэниие уншахаш. Тиихэдэшни досоошни жэгдэрһэн шэнги гээшэ хадаа, бүхы юумэнһөө гээд таһараад, ондоо тайбан. Тэрэмнай мини-медитаци болоно. Тиихэдээ досоошни гээд. Вообще энэ ехэ юумэнүүдые зурахадаа юу яадагби. 5-6 дүлөө үдэр эртэ. Телефон абяагүй байдаг, хүн һалаад хэдэггүй, тиихэдэнь тэрэ тархинай бодолшни сэбэр байдаг. Ганса энээн соо ошоод байдаг гээшэ. Тиимэ болоно. Энээхэниие иигээд хараад хэдэ, энээхэн зураг, энэ үүлэн газар болоно. Энэ бидэбди. Хүн зон вообще иимэ байха ёһотойбди. Жаргалтай, хүхюутэй, иимэ зохид. А бидэ тэрэ досоогоо элдэбын юумэ өөһэдөө, уже добровольно хуу өөһэдөө тэрэ дарагдашоод ябанабди. Тиихэгүй гээд лэ иимэ энээхэн мандала шэнги гээд лэ хуу ярко байха ёһотойбди. Энээхэн амарта иигээд харахада досоонь орооһон байха. Орооһониинь дасан дээрэ амнайланхай. Тэрэ иишээ холо харгы юу ябахадаа гээд үргэжэ ябаха. Тиижэ гэнтэ тархидамни ороод, эдэниие хуу бэлдэбэ. Иигээд бэлдэхэдэмни бүхы нүхэдүүдни гүйлдэжэ ерээд лэ, элдэбын амарта ухаасаржа эхилээд лэ. Туһалха хүн олон даа. Удаа харахада туһалха хүмни минии абгаймни. Абгаймни минии ажалнуудыемни, самый түрүүн ажалнуудыемни худалдажа абаа. Тэрэнэй хойшо сүлөө мүнгэ юумэ аргаахан хэмээхэн орхёод ябашаха. Тиигээд мүнөө энэ выставкада бэлдэхэдэмни удаа хараха спонсорни болонхой абгаймни. Эдэ ямар ажалнууд одоо ехэ һонирхолтойнууд? Эдэ ажалнууд шэл намда асарһан. Иимэ мүн ганса шэл. Тиихэдэнь иигээд гоёоходомни иимэ Эйфелев башня болошоо. Тиихэдэнь энээхэн скотчын бобина гээшэ. Иимэ шкатулка болошоо. Тиихэдэнь энэ сайн амарта. Иимэ шкатулка баһа болошоо. Мүн юрын амартануудые абаад, иимэ гоёор гоёоходо, ямар гоёор харагдана гээшэб, аха? Тиимэ, аха. Энээхэн мүн бутылка юумэ хуу гоёогоод, хүн бүхэн ерээд, өөһэдөө намда нэрээ үгэнэ. Энээниие Аладдин гэжэ нэрэ үгөө. Энэ космос. Эндэтнай элдэбын һонин зүйлнүүд байна, аха? Хөөрэжэ үгыт, энэтнай хуу ажалдатнай хэрэгтэй болоно гү? Хэрэгтэй. Энэ шагта. Шагтаараа модо хэдэгби. Дерево желаний гээд. Үшөө хүлынь хэгдээгүй байна энэ. Энэ иижэ байжа. Энэ хуу хаанаһаа захинагта? Захина. Зарим зон намда бэлэг асардаг. Ой, хуу хэдэгби. Үзэлөө ехэ шагтануудые асардаг. Магазин юумэ соо иигээд иимэ хэнэ хэдэм уступка гэдэг арай. Урдаһаамни үүдэн нээгдэжэл байдаг, гоё байдаг. Түрүүшынхиеэ хаража байнаб, иимэ хүбүүе шагтада баярладаг гэжэ. Ямар шан шагта танда абаад ерэхээр? Ямар шан шагта? Урданай шагтатнай үзэлөө һонин. Шагтатнай мүн бэшэ. Энэтнай уйдхартай, би нэгэ үедэ рассказ бэшээ һэм би. Тиигээд һүүлдэнь үгы болошоо. Тэндэ үзэлөө ехэ рассказ болошоо. Би туршахаб ещё раз бэшэжэ. Шагта гээшэмнай, если богонихоноор хэлээ һаа, юумэ нээдэг, юумэ хаадаг болоно. Хүнэй тэрэ досоошо шэнги. Бидэ бүхы хүндэ досоошо гарганагүй һэм, тэрэ шэнги. Шагтатнай хаагдаал һаа, һайнаар хаагдаха ёһотой. Мүнөөнэй современный юумэндэмнай хуу юумэ замок гэдэг болошоо. Но шагтатнай нэгэ, не представляете, арай хэдэн мянган, миллион элдэб янзын манай хүнүүд шэнги байна. Тиимэ удхатай. Энэ шоо ханадатнай иимэ юумэ бэшээтэй байна. Мүнөөнэй хэлээшээр, ородоор хэлээ һаа, аффирмация, аха? Аффирмация, аха. Иимэ юумэ байха ёһотой хүн бүхэндэ. Би кухня соогоо «сахара нет» гээд бэшээшье туршааб. Тэрэ эндэтнай бүхы хэлэһэн юумэмнай энэ тархидамнай ороно. Тархиһаа ерээд, бүхы бэе бэлэн болоно тэрэ хэлэһэн юумэндэ. Аффирмация гээшэ, если ойлгохо болоо һаа, өөртөө үдэр бүхэндэ хэлээ һаа, долоон үдэр хэлээ һаа, тэрээхэн юумэн соо байшахаар. Тэрэл юутэй. Би тамхи татахагүйб гээд хүнүүд хэлэдэг. Тамхи хаяжа шадахагүйб гээд хэлэхэдэнь, шадахагүй. А би иихэб, би тамхи татадаггүйб, сразу хэлэдэг. Ну, тиимэ.